veel ei tohiks enne minna, kui... Nii, päev. Oota, okei. Okay. Tere hommikust siis kõikidele taas, kes ringi ajal juba meid vaatasid. Need juba nägid esimest korda koos ringiga ka meie videopilti. Aga nüüd siis tahaks kõiki tervitada meie järjekordsel arvult juba 24. Eesti Raadioamatööride Ühingu talvisel talvepäeval. Teist aastat järjest siis nüüd ainult virtuaalselt, ehk siis webinari vormis. Aga loodame, et me saame kõikide asjadega siin hakkama ja tuleb sisukas programm. Aga enne kui me nüüd läheme väikse ajakava ja programmi tutvustusega edasi, on meil olnud selline traditsioon, et meie vahepealsete kohtumiste vahel meie hulgast lahkunud kolleege, hobikaaslasi natukene meenutame ja mälestame. Nii et kahjuks peame tõdema, et sellel perioodil, mis on siis nüüd meie möödunud suvisest kokkutulekust ja tänaseni on meie hulgast lahkunud 6 väärikat raadioamatööri. Augustis lahkus Rein Kulasalu, ES6 Lauri Berta Niilo. Septembris Valeri Kuznetsov, ES4 Risto Eksrei. Oktoobris Raimund Selli, ES5 Heiki Heiki. Novembri alguses Veljo Arro, ES0 Otto Urho. Aasta lõpupoole veel novembri lõpus Matti Saviste, ES2 Quintus Niilo. Ja siis käesoleva aasta alguses lahkus meie hulgast väga teenekas oldtimer 104. Eluaastal. Eduard Kuuskor, ES1 Foxtrot, tema siis 18. jaanuaril, 2. jaanuaril ta sai 104-aastaseks ja siis mõned siin paar nädalat hiljem kahjuks ka meie hulgast lahkus, elades pika ja väärika elu. Kõikide nende lahkunud mälestuseks väike vaikuse hetk. Nii, suur tänu. Aga läheme siis oma tänase päevakorra juurde ja päevakorras on siin meil lausa 4 ettekannet praegu. Ja algame siis S2 Heiki Ville Viki ettekandega Log 4OM jaamapäeviku tarkvarast aasta aega tagasi. Me selle teemaga juba alustasime ja nüüd oleks paslik seda edasi natuke arendada ja Viki räägib neist asjust, mida siis eelkõige eelmine kord ei saanud räägitud ja loodetavasti ka võib-olla kordab üle mõned olulised aspektid, mis on jätkuvalt nii-öelda asjakohased ja olulised. Edasi Arvo S1QV võtab teema üles siis võistlemisest digimodede kaasabil ja tõenäoliselt siis seda ka koos N1MM tarkvaraga. Ja et kuidas siis ikkagi ühes digimodede võistlusest lõpuks ka mõistlik ja söödav logi kätte saada, nii et see on ka olnud tihti peale probleemiks siin mitmetel kolleegidel. Kella ühe paiku, no vaatame, loodame, et me saame enam oma päevakavast kinnigi pidada, kella ühe paiku anname sõna Tartu suunas ja Tartu külje alla siis Viljo S5 PC jagab meile muljeid Jaesu uuest transiiverist FTTX 101. Ma usun, et see võiks olla väga selline informatiivne ja huvitav just selles plaanis, et kas see oleks nüüd see transiiver, mida võiks soetada ja võib-olla mis võiks meid siin teenida mitmed järgnevad paljud aastad.
Ja talvepäeva lõpetuseks siis on lubanud Tõnno S5 TV rääkida sügisestest CQWDX kontestistest, nii Telegraafi kui ka Sidebandi tuurist ja kuidas ES9C seal võistles ja millist statistikat sellega siis esile tuua oleks huvitav. Nii et sellised ettekanded, nii-öelda loodame, et kõik meie ühendused toimivad otse.ru.ee kaasabil ja meie tehniline tiim siis S3VI, S4 Rao siin eelkõige praegu, kes on siin nii-öelda hoiavad näppu ja pulsil ja hiiri ja muid vahendeid valmis, et lühitada ümber pilte ja ekraani jagamisi ja edasi, nii et loodame, et kõik sujub ja te saate kena webinari informatiivse talvepäeva osalisteks. Nii, aga minu poolt oleks praegu sissejuhatuseks kõik ja annangi siis edasi sõna S2 Heiki Villele ja jälgige siis mängu. Aitäh!